In a significant boost to the party's grassroots strength, Tipra Motha organized a comprehensive community outreach and joining program on Saturday at the Miling Malang Market under Kherai Village Committee. The event, held within the Mandri constituency, saw 12 new voters officially switch their allegiance to the party. The program was headlined by senior party figures and council leaderships, including Jagadish Debbarma, chairman of the TTADC, James Debbarma, general secretary of the YTF, several other local leaders and party activists from the Mandri region. Moving beyond political joining, the event featured a massive distribution drive tailored to different sections of society, distribution of rignai and yarn to support local weavers. High-quality sports materials were handed over to encourage village youth. Musical band instruments were provided to local cultural groups to promote traditional music and community festivities. Khasingo samani bukhuk jong, nini kok kwrwi khe nini jat kwrwi. Nini kanmung kwrwi khe nini jat bo porichoi kwrwi. Jora kaisa kubui kok chwng chwrai phuru ama song sundugo. O kolok kolok kanjaknai bului, rigenai sari, almari bisingo dai tono, bosoro waisa mwtai kotor, osa mwtai phaikhe, rigenai borok kanwi, osa mwtai khulum maya pho, rigenai borok kanwi, osa mwtai khulum kai, Ma Durga asirwad khaiglak pho. Aboni bagwi nogo rigenai borok kan phano mwtai nanya thang phuru sari tikhlai kanlai. Chini bachwi song, chini bai songno hamjwk rohor phuru, rigenai borok rohorya. Khub kosto khai chwng. Tini, chini borokno, chini bukhuk chwngno, au, rigenai borok kanna phwrwng mankha, aboni bagwi bo chwng andolon ma khaikha. Kokborok chwng pori tong phuru, Agartala o 70 sal, 71 salo kubui kok, Kokborok sarikya. Kokborok sakai chwng phatani borok chini mwkhang solyarok thung thang ching tasadi hwnwi hwnjago. Tini Kokborok gan Astabal ground o rwchapmani sara Tripura ni borok, Bharat ni borok aswk khe khna tongjago. Rani Bazar Mohanpur ni borok o tulung tulung gan no obo twma gan hwnwi ma hwno. Borok Kokborok gan khna tongya tongba. Takhurok bukhurok ma tisaka, choba ma khainai. Tabuk chwng choba khainai obono. Kono lama kwrwi chini bubagra choba o nokhorjak, mo choba chanai. Norok 5 bosor bai khata baidi. Addressing the gathering, YTF GS James Debbarma emphasized the party's commitment and the socio-economic upliftment of the indigenous people. Political party o thangya karwi hani bagwi no samung khai tongmani chwng tini bo nugo hai si. Kintu chwng Tiprasa rok nainani thangkha hwnkha hwnkhe hoito itihas o bul khaimani bagwi nana rokom political party chwng ma khlaikha. Kwchak bo khainai le hwnwi kwchak khainai laikha. Kuphur khainai le hwnwi Congress hwnwi Congress khainai laikha. BJP hai political party khainai laikha. Kintu khainai mani chini jotto sinimung si komorwi thangsio. Ekta time o Tripura rajyo ni chini sinimung Tiprasa tongmani, kintu kwchak khaio hwnwi sinimung rok chini songduk bosong wngkha, upojati wngkha, Congress khaio hwnwi tai kubuni party ni chini sinimung rwjak kha, BJP khaio hwnwi takhe Tiprasa rokno jonojati sini sajak sio. Chini obo hai khe sinimung no pojonto se sokomor sipjak kha hai se. Bwsani kokno sanani thangkha hwnkhe Kokborok kokno sokomornani bagwi tabuk je lipi bai chwng swi gothogo, je lipi bai swikha hwnkha hwnkhe chini Kokborokni action tei sound kaham wngwi mano, pronunciation, uchcharon kaham wngo, kintu sei bwsani odhikar rok pojonto chini yakni tini segwi tonjago. Hwnkhe tini chwng bo jaga thangkha, tak nai nai di, Bihar hai jaga o thangkha hwnkhe a jagani hani bumung khe Bihar, sinimung bongni Bihari. Punjab o thangwi nai nai di, Punjab o thangkha hwnkhe Punjab ha o borokni rajyo o tongnai rokni bumung khe Punjabi, borokni hani bumung bai no kosol. Manipur o thang naijak kha hwnkhe Manipur o tongnai borok rokni sinimung tamo Manipuri. Obo hai khe Assam o thangwi naikhe hwnkhe bongni sinimung tamo Assamese. Obo hai khe Gujarat o thangwi naikhe Gujarati. Kintu Tripura rajyo o nwng nai nai di. Tripura rajyo o sinimung tabuk tamo kubuni dopha rok se. The joining of the 12 new members is seen as a testament to the party's growing influence in the Mandri belt as it continues to consolidate its hold ahead of upcoming local challenges. Reported by Malin from Mandai, Chini Khorang.